Tere, siin Tauno. Selles videos vaatame, kuidas Statistikaameti koduleheküljelt alla laadida andmeid ja töödelda neid Pythoni programmiga. Selleks kõigepealt läheme veebilehitsejega aadressile stat.ee. Avan Google Chrome'i ja lähen stat.ee. Siin siis klõpsame otsi statistikat ja valime statistika andmebaas. See on siin olemas. Siit leiamegi siis lingi andmebaaside avalehele. Siin on selline link andmebaasi avalehele. Ja selle aadress on tegelikult siis pub.stat.ee. Oletame, et me tahame näha Eesti rahvastiku arvu muutumist aastate lõikes. Selleks valime siit siis rahvastik ja siin on võimalus valida siis rahvastiku näitajad ja koosseis ning demograafilised põhinäitajad. Oletamegi, et meid siis huvitab see esimene sünnid, surmad ja loomulik iive. Iive siis näitab sündide ja surmade vahet ehk rahvaarvu muutumist. Avaneb meil siis selline lehekülg, kus me saame küsida erinevaid andmeid. Teeme siis nii, et siit vasakust tulbast valime kõik aastaarvud. Neid saab ka ükshaaval valida. Aga valime siit selline nupuga kõik aastaarvud. Näitab, et kokku valitud 96, ehk siis 96 andmerida. Ja paremast valime siis loomulik iive. Nüüd tuleb siis oluline koht. Selleks, et andmeid hiljem Pythonisse lugeda, tuleks valida sobiv formaat. Ja sobiva formaadi leiame siit alt. Näiteks on siin ka Exceli formaat, tekstifail. Meie kasutame siin praegu sellist CSV formaati, kus andmed on paigutatud siis eraldi ridadele ja eraldatud semikooloniga. Selleks valimegi semikoolon eraldusega pealkirjata tekst, CSV, ja klõpsame jätka. Küsitakse, kuhu salvestada, et mina salvestan siis selle uude kausta nimega statistika ja salvestan siis sellise nimega save. Nüüd on meil see andmefail siin arvutis siis olemas, kaustas statistika. Avame selle korraks. Nagu näha, siis Excel avab selle CSV faili automaatselt selliselt, et andmed on siis pandud kahte tulpa. Esimeses tulbas on siis aastaarv ja teises tulbas on siis iive positiivse või negatiivse täisarvuna, mis näitab siis sündide ja surmade vahet. Näiteks 1919. aastal oli see iive väga suurelt negatiivne ja samuti ka 1944. aastal näiteks. Proovime nüüd aga andmeid avada tonniga. Sulgen praeguseks kõik need aknad ja avan tonni. Avan selle faili siis tonnis. Näeme, et CSV tekstifailis on tulpade eraldajaks siin hoopis semikoolon. Ja tegelikult seda meil ongi programmi kirjutamisel vaja teada. Aga egas midagi, hakkame programmeerima, jätma selle faili siin avatuks ka. Nii et teeme uue programmi, file new, salvestan selle nimega, file save as, salvestan selle nimega statistika ja Pythoni failina. Ja esimese asjana siis võikski programm andmed sisse lugeda ridade kaupa. Read failist võrdub open ja sulgude vahele, jutumärkide vahele läheb siis selle tekstifaili nimi rv030 sm.csv. Seejärel teeme kaks listi ehk järjendit, kus esimeses hoiame aastaarve ja teises iibeid. Aastad võrdub üks list ja iibed võrdub teine list ehk siis järjend. Nüüd polegi muud, kui rida haaval failist lugeda aastaarvud ja iibed vastavasse järjendisse. Loeme siis selle rida realt sisse kasuga for rida in read failist koolon ja uuelt realt taandega siis realt võrdub rida.split ja sulgude vahele jutumärkide vahele
semikoolon. Paneme tähele, et siis rida tuleb lüüa tükkideks kohalt, kus on semikoolon ja selliselt tekib meil siis selline järjend nimega realt, milles esimene element on aastaarv ja teine element on siis iibe sellel aastal. Teeme siis selliselt, et teisendame aastad ja iibe täisarvudeks ning lisame vastavatesse järjenditesse. Aastad pluss võrdub, lisame siis sellele juurde elemendi realt kohal 0, mis oli siis aastad, pluss strip. Siinkohal tuleb siis aastaarvude puhul teha väike trikk. Kuna me näeme, et aastaarvud on siin jutumärkide vahel millegipärast, siis tuleb meil teha nii, et neist jutumärkidest tuleb lahti saada. Seega jutumärkide eemaldamiseks paneme üla komade vahele siis jutumärgid. Samuti tuleb tähele panna, et failist lugedes on meil tegemist sõnega, seega tuleb ka need täisarvudeks teisendada. Paneme siia int. Ja samamoodi ka iibega, iibed pluss võrdub, paneme siia kohe int ja realt kohal 1. Siin ei pea siis seda jutumärki eemaldama, sest iibel ei ole jutumärki ümber. Ja siis siin kõige lõpus sulgeme faili, sest seda pole meil enam vaja. Read failist, punkt, close ja sulud. Nüüd kontrollimaks, kas ikkagi need järjendid aastad ja iibed said endale väärtuseks vastavad väärtused sealt CSV-st. Väljastame need ekraanile. Print. Aastad. Print. Iibed. Jooksutan programmi. Ja on näha, et kõik aastad on järjest siis esimeses järjendis, mis väljastati ekraanile, ja iibed siis teises järjendis, mis väljastati ekraanile. Selle võib nüüd siit ära kustutada. Selline see programm siis kokkuvõttes välja näebki. Nüüd meil on siis olemas andmefail. Lisaks on meil olemas programm, mis loeb andmed vastavalt kenasti 2 järjendisse. Viimase asjana sooviksime teada aastaarve, millal iive on positiivne. Selleks kasutame while tsüklit koos loenduriga. Siia kõige lõppu siis salvestame peal ära. Teeme muuta loendur, mis võrdub 0-ga ja meile tuttava while tsükli. While, kui loendur on väiksem kui aasta järjend, aastad ja siis sellest võtame len käsuga saame siis järjendi pikkuse. Ja mis siis juhtub? Siis vaatame, kui iived on suuremad kui 0 ja kui iive on positiivne. If iibed, kohal siis loendur, on suurem kui 0. Sellisel juhul väljastatakse ekraanile, et aastad kohal loendur, teisendame selle ka siis sõnaks. Sellel aastal oli iive positiivne. Ja siia lõppu siis näitame ka, palju siis iive oli. STR samuti teisendame sõnaks. Iibed kohal loendur. Ja niimoodi järjest kõik elemendid läbi vaadates, siis saamegi ekraanile väljastada kõik need aastad ja iibed, kus iive oli positiivne. Aga pärast igat sammu siis suurendame loenduri väärtust 1 võrra, pluss võrdub 1. Programm on valmis, proovime, kas töötab ka. Vajutan run, tuli error, tõesti, olen siit ka kooloni ära unustanud. Tuleb siis meeles pidada, et pärast tingimuslause algust on siin vaja koolonit. Proovime nüüd. Tuleb teine viga ja on näha, et veateadet öeldakse sellel real. Tegelikult võib juhtuda siis vahel nii, et veateade antakse järgmisel real, kuigi eelmisel real võib viga olla.
et oluline vaadata, kas siis sulud klapivad, näiteks vaata, need kandilised sulud klapivad ja tundub, et siin sellel ümarsulul pole teist otsa. Proovime nüüd salvestada ja käivitada. Tundub, et nüüd töötab. Nii et tõesti, ekraanile väljastati kõik aastaarvud koos iibega, millal see oli positiivne. Viimase asjana vaatame siis põgusalt ka samm-sammulist esitust. Seda just sellepärast, et vaadata seda, kuidas siis see tsükkel töötab. Jooksutan siis debug'iga, astun esimesest sammudest üle ja alustame siis siit, kus loendur on 0. Nii et lähme siia, vaatame seda tsüklit. Vaatame siia sisse. Et kõigepealt siis võrreldakse, kas loendur on väiksem kui järjendi aastat pikkus. Seda ta on, tähendab, see vastab tõele ja minnakse siis sinna tsükli käesse. Nüüd on tingimuslause, kus vaadatakse, kas iibed kohal loendur on suurem kui 0, ehk siis kas iive on positiivne. See ei vasta tõele esimese aasta puhul, mäletate seda, 1919. aastat. Siis minnakse lihtsalt edasi, midagi ekraanil ei väljastata. Ja nüüd uuesti, vaadatakse järgmise aasta puhul, vastab tõele. Vaadatakse seda if-lauset. Teise aasta puhul samuti vasta tõele, läheb üle. Ja kolmanda aasta puhul vaatame jälle ja seekord vastab tõele. Nii et seekord, kui see tõele vastab, väljastatakse ekraanile vastav aasta. Ja seda on kohe siit ka näha. Nüüd võetakse siis juba 4. aasta ja nii edasi. Vaadatakse kõik aastad üle. Kus me teame, mis loendur hetke seis on, selleks on meil võimalik vaadata view variables ja on näha, et siin on tekkinud erinevad muutujad, on siin järjend aastad, on siin järjend iibed, on näha, et loenduri väärtus on hetkel 3. Nii et kui me seda vaikselt edasi liigume, on näha, et on 4, nii vaadati 4. elementi ja nii edasi ja nii edasi, kuni lõpuks jõuakse siis lõpuni. Nii et selliselt saate ka siis vaadata selle tsükli käiku samm-sammult. See oleks siis praegu kõik, teie aga vaadake sealt statistikalehelt veel andmeid, mis teid huvitada võiks, seal on neid päris palju ja ega siis muud polegi, salvestada need CSV formaati, selliselt, et semikoolon oleks vahel ja saate neid juba Pythonis hakata kasutama. Edu katsetamisel!